Diolch. Helo Gymru! Sorry, I'm literally Helo Rhyl! panicking. Dwi'n bach o wide load nag arfer, so mae bob peth yn mynd i gymryd bach hirach. Um, Mae'n amazing gweld gymaint ohonych chi yma. Da iawn bawb, clap i'ch hunain i ddechrau fai. Nes i dyfu fyny yn yr ardal yma, lawr y lôn yn Llansannan, ac tair wsos yn ôl nes i symud yn ôl yma ar ôl dros bum mlynedd ar hugian o feidio fod yma a iesgob mae'n deimlad da. Mae'r ma rhywbeth special, mae'n rhywbeth yn yr aer yn yr ardal yma i fi. Um, pan dwi'n meddwl am pobl yr ardal yma, dwi'n meddwl am bobl da, dwi'n meddwl am bobl cyfeillgar, a dwi'n meddwl am gymuned. Ond be dwi ddim yn meddwl amdano fo o reidrwydd ydy pobl hyderus. Da ni'm yn bobl pold, da ni'm yn bobl sy'n fodlon sgrechian dros yn hawliau, a dwi'n teimlo bod ni rŵan, fel Cymru, mewn sefyllfa lle mae gennyn ni yr gallu a'r adnoddau i sefyll ar yn traed yn hunain ac i fod yn wlad annibynnol. I grew up in Llansannan, just down the road, and after 25 years away, 3 weeks ago, we moved back here and it feels amazing. I think of this place and its people as a good place and a place of good people, kind people, and a community. But what I don't think of necessarily is confident people who are willing to shout for their rights. And I do believe that we are now in a position in Wales where we can stand on our own two feet. We've got the needs to be standing as an independent country. So now is the time to be cheeky, stand up for ourselves and make some noise. Ac o fod wedi tyfu fyny mewn cartre dwyieithog, dwi'n meddwl fel Cymry Cymraeg, da ni'n tyfu fyny, mae bron yn yn gwaed ni, da ni'n gwybod pwy ydan ni fel cenedl, da ni'n gwybod, da ni'n dallt yn adnoddau, da ni'n dallt be sgynnon ni i gynnig fel gwlad. Ond dwi'm yn meddwl bod hwnna yn berthnasol o reidrwydd i bobl di-Gymraeg, yn enwedig pobl sydd wedi mewnfudo yma i'n gwlad ni. Felly ein job ni rŵan ydy i ledaenu yr wybodaeth ac i rannu ein gwybodaeth ni. Y mwya o bobl sgennyn ni ar yn tîm ni, y mwya tebygol ydyn ni i gael yr atebion da ni'n chwilio amdanyn nhw. Mewn undod mae nerth, felly rhannwch hefo pawb, dio'm ots pw dyn nhw, o lle maen nhw'n dod, rhannwch yr wybodaeth yma. Diolch. Dwi'n uh, dwi mynd i orffen efo cân bach i chi. Uh, gan bod ni yma, o'n i'n meddwl sa fo'n gwneud sens i ganu cân am fama. Mae Rhyl efo lle pwysig iawn yn 'y nghalon i. Mae'r gytgan yn mynd, Bril, fel Rhyl! Gawn ni glywed chi? Bril! Fel Rhyl! Perffaith. Mwynhewch gweddill eich diwrnod. Diolch i chi gyd am droi fyny a cariwch ymlaen. Diamond du yw dy enaid i mi, Dy ffydd yw fy hyd, fy nghartref, Fy safle clyd. Pe wyddons beth oedd fy nghalon i'r anghof y byddwn fyth i'r prysur byd. Cos ti a fi da ni yn real, fel y real. Ti a fi da ni yn real, fel y real. Gymryd glwch chi! Ti a fi da ni yn real, fel y real. Ti a fi da ni yn real, fel y real. Yes, real! Enaid wyllt, roth y goron i ti, y frenhines. Y gawres a'r wres i achub fynydd. Ymddiheuraf na ddeuaf am bennaf dwy'r gei ond y gwir yn ôl gen i. Cos ti a fi dyn ni yn real, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Tyd am dro hefo fi, gennai stori am ddweud sori. Gafel yn fy llaw a gwyddynau fy dadael di lawr fel nes ti. I fi cuddio'r gwir chwalu'r ffydd trwy gynghalon i yn fan. So sgwennais i y gân yma i gysylltu a dadrysu i ddysbysu ni dy gosbi yn yr holl ynysu. Fi colli ar y cyfathrebu ti a fi ag empathi. Ddown i drwydd i fy ffrind dwi'n digaru. Bril, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Ti a fi dyn ni yn real, fel real. Dwi'n digaru. Woo! Rwyg yng nghalon i yn fad, felly sgwennais i y gân yma. Mewn undod mae nerth. Mewn undod mae nerth. Diolch yn fawr iawn. Cymru am byth!